Appa! Hej, meeqqat. Noah, meeqqat hejilaarniakkit. Tullut, tullut. Nå, tassa ullumikkut sapaassuaq siulleq. Tassa ullumikkut sapaassuaq, Noah. Oj, qilanaarinikuusarput ilaa meeqqat. Tassa ullumikkut sapaassuaq ilaa orpik ikittarami, Noah. Taava immaqa illoqarfimminni nunaqarfimmiluunniit katerisimaarrattarput orpik ikikkaangat. Tajulimik aamma aggertarluni. Ilaapajuk, Noah. Aa, sapaassuaq. Naa, Noah, taali. Uku ikinniartigit. Una arriilaarami ajunngilaq, ikumarujoortarumaarpoq ilaa. Tassa. Taavalu ilaa, immaqa ilissinni peqarpusi. Kransinnguaq. Taava naneruutit sisamat. Tassa ilaa taakku sapaatit sisamat, taava kingorna juullertarpoq. Taava siulleq ikinnialeqaarput. Uu, tassa sapaassuarami. Uu. Aa, takuuk una juullerpalaartoq aqaguminngaanniit. Tassa ataasinngorpaminngaanniit aqaguminngaanniit una sammiumaarparput qalipattarlugulu. Taava første, aappaat, pingajuat, sisamaat taakku allattarumaarpagut. Ilaa. Taali. Takuuk tassa allanniartigu ullumikkut decembarip aappaat. Tavlimi. Tassami asu. Tassami asu. Uu. Immaqa massakkut ima allallugu. Parip aappaat. Sapaassuaq. Aa, taali. Noah ilaa. Juulli qanilliartuarusaarpoq. Noahlu marluulluta tassa. Sikkernerup Noahlu silarsuaa juullerpalaarpoq, soorlu ippassaq takugissi ilaa, qulleqarlutalu, aa, qulleq. Qanoruna oqassaanga taava Noah? Ulloriaq. Uangali aasiit. Nå, juulimaaminngaanniit allagarsilaarnikuuvugut aasiit Noah, atuapallalaarniartigit. Uanga qanormita allagarsisimavunga juulimaaminngaanniit. Atagu, qanoroo juulimaaq allassimavoq. Sikkerneq, meerannguit sapaassuarmi pilluaqqutikkigit, tamannguisagooq eqippakka, asannittumik juulimaaq. Oj, Noah. Meerannguit tamaasa inuulluaqqullugit sapaassuarmi pilluaqquai juulimaap. Tassa tusaavarsi juulimaannguit tamassi eqippaasi pilluaqqullusilu. Aa, Noah. Taava, Noah, Noah qanormigooq. Noah, tusarnaarpit? Torrak imaappoq. Suu. Noah juulimaamiit. Nissiaqqat aperipput juullimi sumik kissaateqarnersutit. Uu, Noah, illit iluanaipikujuk. Allattueqatigiikkumaarpugut ila sumik kissaateqarnersutit. Taamaappoq. Nå, tassa. Takuuk, ullumikkut niviarsiarannguanik marlunnik pulaartoqartussaavugut Noahlu marluulluta. Uu, atagu takulaariartigit. Ai, takuuk aaku ullumikkut pulaartukka sapaassuarmi. Atagu immaqa ilisaritilaartuugutsigit niviarsiaqqat uku taakku kikkut pulaartorinerikka. Aat, immaqa uunga aallartikkutta. Aallaqqaammut sapaassuarmi pilluaritsi. Qujan. Qujan. Nå, takuuk. Illit niviarsiarannguaq uaniittoq, illit qanoq ateqarpit? Aviana. Aviana, qassinik ukioqarpit? Qulingiluat ukioqarpunga. Qulingiluat, taava sumi atuartuuit? Atuarfik Hans Lynge ima Qinngutsinni. Aap, tassa imaakkami Nuummi Nuuk, Nuussuaq, Qinngorput. Taava Qinngutsinni Aviana atuarpoq. Aap. Taavami illit niviarsiarannguup aappaa kinaavit? Najaaja. Najaaja. Qassinik ukioqarpit, Najaaja? Qulingiluat. Qulingiluat. Aatsaannguaq eqqaatallakkassiuk atuaqatigiittusi una? Ja. Aa. Qulingiluanik ukioqarputit, Najaaja, aamma illit Atuarfik Hans Lyngemi atuarlutit. Aa. Takuuk, ullumikkut sapaassuaq. Sapaassuarmiuna sunamaajuna ikittartoq? Orpik. Aa, Orpik. Noah. Tassa sapaassuarmi ullumikkut decembarip aappaani Orpik ikittussaavoq. Aha. Taava Orpik ornittarpisiuk ikikkaangat? Uagut ilaannikkut. Aa, okay. Illimmi? Anaana eqiagiisittarami. Uagut aamma ilaanniit imaattarpoq. Alakkartarpoq. Inupparparparparpassuusarput ilaa. Kuerusuttaratta uagut anaana eqiagilertarpoq ilaanniit. Aha. Aap. Namminermi immaqa alakkarlugu. Paasinarsissaaq ilaa. Takuuk, tassa sapaassuaq ullumikkut sapaassuit siuliat. Taava ammartagaqarpisi? Ja, uanga imaattoq qanormaa. Skaviisam qerneq kajuusattumik peqaratta imaattoq takuat. Aa. Taavami juullikkunni ilissi suna nuannarinerpaasarpisiuk, Najaaja? Uanga nuannarinerpaasara arpiliarlugu. Uanga ammaalluni poortukkat. Suu. Taava oqariaravit poortukkat, arlaannik kissaateqarpisi juulimaaminngaanniit? Ja. Qanorooq? Uanga immaqa cover. Cover? Aa, mobilimut. Aa, Najaaja illimmi? Immaqa uanga ønskerusuppunga immaqa aamma immaqa popsocket. Aa, popsocket. Taakkua mobilimut ikkuttakkat taava paarerpiartaaqarnagu. Aa, tassa popsocket imaattaramik uunga ikkuttakkat taava nakkaasinnaanagu taava imatut paarisinnaallugu. Uangaluunniit peqannginnama takutitsisinnaanagu. Illit taamaattumik kissaateqarputit. Peqaraluarama kisianni narrugilaarpara. Hov. Naa, qujanaqaarmi ilaa taava juullikkunni juulimaamut allattarpisi ilissi? Soorlu juulimaamut qinnuteqaraangassi? Atuarfimmi. Aa, okay. Ullut tamaasa uagut Noahlu allagarsisarpugut juulimaanniminngaanniit. Pissanganartorujorujoru. Aatsaannguaq soorlu eqqaagiga. Immaqa ilissinnut aatsaannguaq tusaannginnassuit immaqa ilissinnut atuartuugukkit. Soorlu ilaa. Juulimaaminngaanniit allagarsisaratta aatsaannguaq eqqaavara meerannguanut ilissi suli agginngitsusi. Soorlu ima allaffigisarpaatigut juulimaap ilaannikkut aana uannoortoq. Meerannguit sapaassuarmi pilluaqqutikkigit tamannguisagooq eqippakka. Ilaa aatsaannguaq ilissi meerannguit tusaagaluarparsi Avianakkut Najaajallu tusaannginnakku. Taava uagut taamaalluta uagut juulimaanniminngaanniit allagarsisarpugut. Taavami juullikkunni suna nuannarinerpaavisoq illit oqarputit orpiliarluni maa ilaa. Ima erinarsuutinnguanik nalunngisaqarpisi juullerpaluttuni? Uanga ilaa. Uanga nuannarisakka amerlasoorput. Ataaseq immaqa atorsinnaaruttoripput. Eqqaamasassannik. Okay. Aa, suna taava sunaassagaluarpa? Taannama kilkinnalluni, Qanormaa, hajja, immaqa uffa meeqqat qamani massakkut tusarnaartut, isiginnaartut, imaassagaluarput, unaluunniit, ila, taava eqqarsapallariarta, sunatut atortigu. Immaqa taanna immaqa tamatta nalunnginnerussavarput. Juulimaannguaq iseri. Aa, taanna, aat. En, to, tre, nu. Juulimaannguaq iserit punnguit nammallugu. Orpiup ataanut ingigit meeqqakaavissavaatsit. Yay! Uanga meeqqerivimmiikkallarama puiami Kujallerpaap eqqaani ersiginikuuakka juulimaaq, taava aani ersigineq mamakujunnik tuninikuuaa. Aa. Uanga aamma ila mikisuullunga juulimaaq ersiginikuuara. Taava soorlu nuigaangat qiasarlunga. Uffa ersinanngitsoq. Uanga aamma qiasarnikuuvunga. Illimmi Najaaja, juulimaaq takoqqaarakku eqqaamaviuk? Paaritippunga taava assilitilluta mamakujunnarlunga. Aamma uanga Qaqortoq. Wow. Qaqortumiinnikuugavit? Ja. Aa, okay. Qaqortormiuuvoq. Aa, okay. Aviana Qaqortormiuuvoq. Najaaja illimmi? Aamma Qaqortormiuuvoq. Qaqortormiuuvoq. Marlukasiullutigu uku Kujataarmiut, Kujataarmiut oqalussinnaavisi? Uanga puiornikuuara. Uanga eqqaamalaarpakka. Kisianni imatut uanga aamma eqqaamalaarpara. Imaattoq. Imaattoq. Aappara. Aassuasi. Illoorai Imaaliina oqaluttaralugu taava imaattoq taamatut oqartoq tainnaavit iusata. Torrak. Nå, takuuk. Ullut tamaasa nassiussisaratta Noahlu marluulluta. Ullut tamaasariarmat sivikinnerulaartaramik aallakaatitsisarnigut. Taamaalilluta naammassinialerpugut. Ila nuanneraluaq. Imaallaammi pulaalaarpusi. Sapaassuarsiorluarnissassinnik kissaappassi, meeqqat baajerusukkussigit. Bye. Oj, Noah, ila inequnaq taakkuniuk jaarsiaqqat marluk, sapaassuarmi pulaartut. Avianakkut Najaajalu. Qulingiluanik ukiullit Atuarfik Hans Lyngemi Qinngutsinni Nuummi atuartut. Ila inequnaq. Nå, tassa ullumikkut naammassinialerpugut. Nuanneraluaq ila. Aqagummi takoqqilerikatappugut. Aanaakasik. Eqqaamallugu meerannguit tassa massakkut nissiaqqat aamma juulimaarlu immaqa marsillattaalernikuupput. Nerilluartartussaagassi ila. Taamaappoq unnugulumaa qanormaa kigutigissarluaqqeqqissaassagassi. Taamaalluinnarpoq. Nå, meeqqat. Noah, meeqqat baajerniakkit. Bye bye.